Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ meuˇ paiˇ awˬ caˇ te chehˇ ve le, awˬ chawˇ awˬ shaˍ te ve. Oˇ, paˇ awˬ saˍ laꞈ ca hk'a bon. Chaw paˇ awˬ ve Australia mvuhˇ miˬ laˬ ve saˍ laꞈ. Yaꞈ puiˉ awˬ caˇ te chehˇ ve le, meuˇ paiˇ. Awˬ chi kaꞈ shehˆ g'aˇ leh shehˆ yaꞈ shaˍ ve. Haˉ caˇ loˍ bon lawˬ ve. Teˇ yaꞈ leuˉ heˍ ceˇ. Haˉ caˇ loˍ, haˉ caˇ loˍ. กะเพรา กะเพรา laˇ maˇ le. Chaw ngaˇ shaˍ law. Oˇ paˇ ve ต้มแซ่บ caˇ law mehˍ laˇ hu yaˇ oˬ, mehˍ law laˇ saˍ laꞈ. Mehˍ jaˇ law laˇ. Taˇ g'awˬ daꞈ, taˇ g'awˬ daꞈ leh, paiˇ awˬ chehˇ a ve le, yaꞈ puiˉ awˬ paiˇ a. Caˇ law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ อำเภอ paiˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, chi อำเภอ paiˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw. Nawˬ hk'a lehˬ อำเภอ paiˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ อำเภอ paiˇ chehˇ a ve mehˍ. อำเภอ paiˇ ve Australia mvuhˇ miˬ awˬ ve Laˇ hu paˍ อำเภอ paiˇ awˬ guˇ la ve ceˇ. Kaˇ law mehˍ saˍ laꞈ. อำเภอ paiˇ awˬ chehˇ a ve yaꞈ puiˉ haˉ. Let's go. Haˉ lehˬ, haˉ hui laˇ lawehˬ. Hkui tcuhˉ k'o naˍ ve ceˇ, Laˇ hu paˍ. อำเภอ paiˇ chehˇ a ve, อำเภอ paiˇ. Wow. Laˇ hu paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ hui laˇ chehˇ la, อำเภอ paiˇ awˬ ve Laˇ hu paˍ. Saˍ ca kaˇ moˍ hkui ca taˇ te nyi hpfuhˇ a. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ อำเภอ paiˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ zuhꞈ kuiˬ tcuhˉ nyi nyi saˍ le. อำเภอ paiˇ gaˬ la mehˍ le, บรรยากาศ chaw aˉ hk'aˬ paˇ ve zuhꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ la hk'e k'o bawehˇ ca nyi nyi le hk'aˬ hk'e te naˍ le. Wow, wow. Teˇ haˉ ve hkawꞈ lawˬ baꞈ ceh ve law mehˍ le, haˉ nyi la awˬ hpfuhˇ. Zuhꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ. Wow. Zuhꞈ kuiˬ k'oꞈ-e le, k'oꞈ-e kaꞈ a loˬ daꞈ jaˇ ce. Nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ zuhꞈ g'a ve mehˍ le, shehˆ g'aˇ hk'e zuhꞈ g'a ve law le, chaw zuhꞈ kuiˬ naˉ. Le chaw paˇ awˬ k'o วิว บรรยากาศ หน้าตา kaꞈ วิว hpaw g'a ve le. Chaw paˇ kaꞈ le daꞈ jaˇ. Zuhꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ la mehˍ hk'e k'o chaw paˇ k'awꞈ nyi shaˉ kaꞈ yehˬ kaꞈ. Mehˍ le hawˇ, chaw paˇ k'o โต๊ะแป้ง le k'ai kaꞈ daꞈ laˇ, daꞈ ve daꞈ laˇ, pa hk'e daꞈ laˇ. Le chaw paˇ zuhꞈ kuiˬ, zuhꞈ kuiˬ ceˇ aˉ kaꞈ yehˬ, aˉ kaꞈ yehˬ, zuhꞈ kuiˬ laˇ. Aˉ kaꞈ yehˬ, aˉ kaꞈ yehˬ kaꞈ hk'e jaˇ. Oˇ ve kaꞈ heˆ kuiˬ kaꞈ bawehˇ teˇ bawehˇ cawˬ ve law. น้ำอุ่นเนาะ ห้องอาบน้ำ kanˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve law, aˉ kaꞈ yehˬ kaꞈ hk'e jaˇ. ที่สำคัญ มี oˇ k'oˍ meuˇ liˇ tuˬ cawˬ law, yaˇ miˇ ma awˬ pon daꞈ jaˇ le. Le, chi le oˇ k'oˍ meuˇ liˇ tuˬ le. Aˉ kaꞈ yehˬ kaꞈ, oˇ, daꞈ jaˇ le, a nyi kaꞈ chaw hk'aw ve kaꞈ heˆ kuiˬ law. Kaꞈ heˆ kuiˬ kaꞈ pehˬ ve law. Saˍ pehˍ kaꞈ cawˬ laˇ law le, faꞈ bon iˉ kaꞈ น้ำอุ่น le. Hk'a dehꞈ cawˬ law mehˍ le. Haˉ, teˇ haˉ ve hkawꞈ ha baˬ ve ceˇ chi saˍ ca kaˇ bon. Awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ la le. Awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ la mehˍ le. Nyi nyi le, วิว บรรยากาศ kaꞈ. Teˇ hkui taˇ hkuiˇ gaˬ la leh hk'aˬ hk'e te daꞈ teˇ k'o maˇ shiˍ le. Chi hoˆ daꞈ. Naˇ taˍ hoˆ a haˍ le, a moˍ shu k'ehˉ nyi la ngaˬ hui a. Hpa ma hoˆ a ve. Yaꞈ k'aw chaw paˇ zuhꞈ kuiˬ, zuhꞈ kuiˬ. Yaˇ miˇ ma awˬ kiˇ shawˍ kuiˬ. TV kaꞈ cawˬ law, Wi-Fi kaꞈ. Zuhꞈ kuiˬ hpaˇ chehˇ tuˬ a kaꞈ hk'a dehꞈ laˇ law le, chi le zuhꞈ kuiˬ. Zuhꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ. Zuhꞈ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. A ma meh le teˇ hk'aˇ. A ma k'oˆ le, a shu teˇ ปานาลี ปานาลี meh la meh teˇ hk'aˇ le. Resort. Zuhꞈ kuiˬ daꞈ, วิว kaꞈ daꞈ jaˇ, awˬ baˬ kaꞈ saˍ ca kaˇ bon. Hk'e te leh awˬ hk'e mawˇ teˇ te mehˆ k'awꞈ jiˇ miˬ le. Awˬ hpfuhˇ. Oˬ, teꞈ paˆ e te mehˆ k'awꞈ le. Awˬ hpfuhˇ k'oˆ a leh hkuiˉ nuˆ teˇ maˬ ve a, nyiˇ ha baꞈ ce mehˍ le hkuiˉ nuˆ. Hkuiˉ nuˆ tehꞈ. ลมมันไม่ถ่ายมา ลมมันไม่ได้เข้ามา Naˇ taˍ hk'awꞈ a teˇ kuiˬ OK. Mawˇ hk'aw zuhꞈ ve k'o, yaˇ paˍ nawˬ meuˇ chaw, chaw meuˇ ceˇ nawˬ zuhꞈ kuiˬ chaw teˇ hk'aˇ law. Nawˬ chaw teˇ k'awehꞈ zuhꞈ mehˍ ve k'o, hehꞈ haˉ zeh lo nawˬ. Chaw teˇ k'awehꞈ zuhꞈ nawˬ. นอนกับแม่ได้ไหม ไม่ Hk'e yoˬ, caˉ tawˆ zuhꞈ leh. โทรศัพท์ kaꞈ แบตชาร์จ leh. OK. Hk'e mehˍ leh awˬ bon jaˇ mehˍ le. Meuˇ paiˇ a laˬ k'o hk'e ca geuˆ la le. Ca geuˆ la leh ca haˉ la meuˇ paiˇ a pawehˇ cawˬ chehˇ law ngaˬ leuˆ duˬ naˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ngaˬ leuˆ duˬ naˍ laˬ mehˆ leh maˇ geuˆ a. Shawˉ pawˍ k'awꞈ nawˉ paˉ taw k'ai tuˬ ve pa taw le, puiˉ aˉ cawˬ kaꞈ ca haˉ la ve k'ai maˇ geuˆ taˇ le. Ve daꞈ jaˇ shawˉ naˍ teˇ hk'aˬ ma daꞈ naˍ maˇ shiˍ le. Chi ve awˬ ma te leh g'a ga po moˍ piˇ mehˆ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e daꞈ leh dawˇ cawˇ leh a hk'e le te piˇ ve le. Nuˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ ca haˉ la gaˇ la k'o k'oˆ laˇ le. Awˬ shiˍ hpaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ teˇ maˇ k'oˆ daꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ haˉ ve kawꞈ ha ceˇ le. OK, OK, hk'e te mehˍ awˬ bon jaˇ. กดไลค์ กดแชร์ te laˇ sheˍ le.